Mushana Productions. Yatsikiza speed n'okushemererwa. Iwe noba nanye ntenakyenga eki Orasogwakiza omugore okushemererwa. Yatarutwara. Ati mukakanyuza mwana gira Twatugamba aha ky'esaano. Aha ky'esaano. Nitwetaaga esaano ki? Ahakuba ogu Ruboroga yaayagamba 30, na naagamba 45. 45? Hati nooreeba. Ngu ni nkye? Ii, kiri 45 ni nkye. Hati nooreeba ebiro ebi, ebitookye tibikanyire, tibiriho. Kyo n'amazima ebitookye tibiriho. N'ebyibura. Ebitookye. Hati Nyowe naaba ningira ngu tukore kiro nk'ataano. 50? Kiro ataano? Kushika nizazaaba Hati reeba, nyingi. kiro ataano ezo nitwija tugoye oburo bwingi bukire ebitookye. Kwonka akasente kariho. Akasente kwonka kariho hamwe shatu kugira ngu abantu barye babure kurya kandi esente oziine bagyende batariire. Hakiri biba bingi bishaaga. Yes. Hati ku orikugoya oburo bwingi ebitookye biba bikye. Yes. Oyongyereho n'ebindi nk'omuceeri, ekyozi, mbwenu ebintu nk'ebyo. Aho, mbwenu haza nyowe nikyo nkukundira emiteeseze yaawe, iwe orateeseze nkakuhakanisa. Hati kwonka Tinkuhakanisa. eshaaha zaahwa otakagiye kukwasa abandi. Haza naamwe. Okukora ki? Nayekwasa aha ngume ningira eshaaha zibe nizihika. Kwonka kimara njara niiwe waabiiha, hoona tiwaagwisa akagwe? Hati nkareeba. Mazima niiwe oshemereire kuba ori owa Ruboroga nooteguura abantu aba, Obugyenyi bwa Ruboroga. noohabura abakazi eki bakukora. Tika. Oyashika ni ishe wa Kenemu. Kane tindi w'ensisha. Shi tugire ngu nabo nibaza omu bugyenyi shi? Hati obagambiire shi ku hariho obugyenyi? Aha, mbagambiire na ryari shi nyowe ndikubashanga nkahi? Batakaabamanyire obugyenyi nibatumara. Shana obundi baaba babihuriire okwe. Hapana. Kwonka reka tutegyereze tureebe eki bakugamba niki. Haza hatagira owaagamba aha kigambo obugyenyi. Akareebe hati waabigamba nooba otaashiisha kwaya. Hatagira owaagamba aha kigambo. Nooba waashiisha kwaya hatagira Emboozi owaakigamba ekyo. tugihindure. Tugihindure. So. Amakuru agu twahurira ngu nooyenda kutaasya n'amazima? Hoona shi timubanza mwayakurana, omuntu okamubuuza oti osiibire ota oriire ota, hoona ohika noobuuza otyo? Nitubakurira ki? Twahurira ngu nooyenda kutaasya n'amazima? Twenda otugambire amazima nigo turikwenda gonka. Mbwenu timukwenda kwakurana mwija kurwana n'okutongana. Tikyo byiza Nikyenda otugambire amazima. Baagira ngu nooyenda kutaasya n'amazima? Imwe ku mwagiye kumpa muhara waanyu, ou mwabandize mukahingira, akaza omu maka, akazaarayo abaana bana omwe akafa, naiba owaabaire amushwire akafa, mukaba mugira ngu tikubimanya? Mukaba mugira ngu tikuza kubimanya? Ahabw'enki mwabisherekire? Okamutwara otakumumanya? Aa. Mukuru wangye hunama. Muko wangye Ruborooga. Kenema ni muhara wangye. Kenema ebi waakozire noobimanya, ebyo tinkwenda kubigarukamu. Omwana wangye yaija naakuguriza eitaka. Twagyenda twakwiha omu kihome. Nangwa naagaruka naaronda n'ezindi esente, omwana wangye yaaza amahanga. Ku yaagiire amahanga, yaagyenda yaakora esente. Esente y'ekikazi yaagikwoherereza, waija waaguramu eitaka, waayombekamu enju, waashashura nangwa n'amabanja. Hati oku tinaakubuuza, niinye shozaara. Mbwenu Ruborooga nooyenda kutaasya nainga tokwenda kutaasya? Nookimweta mukwe waawe? Mbwenu reka nkuhabure tindi w'ensi. Omu bi oraabe nookora byona, ronda eiziina erindi kwonka otagaruka kumweta mukwe waawe. Ekyo be nikyo waakora. Naaba ningamba nawe tinkwenda kugambe ahabw'okuba. Obu naamush, ahu naamushangire n'obu naamwiha omu kihome, tihaine n'omuntu n'omwe owaagiireyo ou naareebireyo. Nooma ahindugire na ruboroga. Niinye naamushashuriire. Hati muzeeyi, eki nkwenda omanye ogu ni munywani wangye. Nantagambire naabaasa kugamba. Eki araakugarukemu nikyo naanye ndikuba nyine. Ahindugire na ruboroga nari? Aa-aa, ka habe hare. Kwonka eryo izooba munywani we akaba ari nkahi? Ka ntarakureeberamu mpa. Nyenda ongambire eki naakubuuza kyonka. Ee, nyenda kutaasya. Nonda kugira ki? Nyenda kutaasya. Nonda kutaasya sebo. Kaka waakihurira kakyamwerigire omu kanwa. Ekyo mwakimanya. Ruboroga nanda kutaasya. Takiri muko waawe. Oronde ekindi. Titwe twagizire ngu muhara wanyu abe omuhiri gube omushuuguugu. Mwaba nimwenda kutaho obugyenyi murahuke mwije tuze kurya enyama. Oba naimwe enaama mukaba mugirimu ebi yaakozire byona titurikukimanya. N'amazima nonda kutaasya? Hati ninkimanya ori ishento k'eneema. Ku oriyo nooyenda kwija kutaaha obugyenyi, eriizooba oije otaahe obugyenyi, niinyenda kutaasya. Aa, ka nkumarireyo kurungi. Obundi ku okuba noohurira nooyenda kurya aha kanyama obundi kookize, katebeekanisiibwe kurungi, ija eriizooba, ahakuba obugyenyi n'eriizooba. Wahurira ngu ombireho enyama? Kishi mbwenu hati ka ekyo nikyo waanoobuuza kumanya obugyenyi ni ryari n'eriizooba? Kare, kare. Ruboroga naataasya eriizooba obe nikyo waamanya. Ii. Nimugira ngu zikaba zitakuza kumanya? Bakaba nibagira ngu titurabimanya. Abaana bana. Mutyo. Hati waareeba mazima abantu. Kwonka shi Kwonka shi baabyiha nkahi? Obugyenyi ekibanda twakikwata twakita omu itaka ryawe. Tusherekire omu ka batabimanya. Abatebeekaniise okuteeka bari omu itaka ryawe. Hati baamanya bata ngu ndiyo nintaasa? Kwonka abagazonzi ogwo. Abagazonzi si we naayayaara kukaata kuza? Kwonka naayayaara kukaata. Naaruho ondiijo muntu. Hati ruborooga ebyo mubirugyemu. Itwe tuze kweteguura tuze aha mukoro. Eshaaha ziriyo nizigyenda. Abagore nibaza kwija bashange tutaine n'eki twatebeekanisa. Hati niiwe twatwize kureba ngu otugambire aha kikwatiraine n'esaano. Hati obu twakimanya, tugyende ningira turabire owaawe. Kwonka turuge omu musiri. Hati abagyenyi nibaza kwija bashange tutaine n'eki twatebeekanisa. Kuza kubiiha ngu muhara wanyu ngu akazaara abaana bana. Ekyo kyonka ekyo. Kuza kuza kubiiha. Mbwenu. Tindi wese. Ogu orikweta ogu. Tindi wese. Hati. Mwabareeba? Twabareeba, twabareeba, twabareeba. Ee Ruboroga, kashimanya nyowe buri kimwe kyona ekibakwatsireho n'eby'embaga oku naanakugambiire, byona nyowe ntuura mbiine. N'obu gaakuba amahurire goona ag'omuri eki ekyaro, nyowe nimba ngiine. Mbwenu hati kyagyenda kita? Hati shi bwo waaba obiine nibituyamba ki? Ohurira ngu nkaba nimba mbiine na bitakabaireho, hati okatuyamba ki? Okatuyamba ki omuri ekyo? Hati kuza kutugambira okatugambira eryo izooba obwo bakusa nibaza kukora nibaza kutaasa. Hati ekyo kyatuyamba ki? Ngu okatugambira ngu noba ogiine, hati noba ogiine gayambe ki ago mahurire? Gayambe ki? Hati nk'egi shaaha, hati ohurira ngu naagamba ngu noba ogiine. Ogu n'ow'orugambo ogu. Ogireeba? Hati orugambo orugambo twayamba ki? Hati. Muntaha nindimanya omusyo. Mwe baana mwe! Mwana mwe! Ha! N'amazima! N'amazima twashanga Gaba amazima. N'amazima genyini. Nambye. Pe! N'amazima. Ha! Gazonzya na- Mazima. namanya namanya gazonzya. Muzeyi n'amazima. N'amazima. Akabuswera. Nikiriza. N'amazima. Takakikora. Nazayo. Genyini erizo. Kakooko. Nayerebera. Takakikora. Amazima garanga sente za munyanyazi. Ezahirahira abana zoyagaza. Rugazonzya. Takubaasa. Rugazonzya Rugazonzya, Rugazonzya. nagamanya gi. Empango ya muzeera. Ba eh, yabiha. Empango ya muzeera Yabiha. empango. Yabiha. Ronda omuntu. Konka Ruhanga Ruhanga. Muzeyi niwe ntakukiza mihoro. Ah, ah, tugende imwe Ati reka tubateme. Reka tugende. Reka tubateme. Imwe murugeyo. Paka. Batamu n'eby'emihoro. N'empango. Imwe reka tugende. Iwe, muzeyi. Kutari bintu binakoze. Batamu Tugende. empango. Najya tugende murake. Ah, Ekibuuzo. Najya tugende. Hazamu n'empango. Tugende murake. N'emihoro. N'emihoro. Murake. Eh? Wikiriza ngu Mazima nabasata kukora nk'ekintu ketu. Eh? Nateekateeka ngu nkandi omushema. bagamba emihoro nihenda kubamu emihoro. N'emihoro ine murake. Netega kuzamu. Muzeyi. Najya neza kuzamu. Eh? Ah, ebi yakozire takubaasa kukora ekintu nk'ekyo twamuhiire mazima. Eh? Nimfa kubi ningwa ninyimuka ninguza ebibanja byangye reero ngu murugeyo. Konka iyo nogira ngu nomanya ngu habamu emihoro na polisi. Nakugira nti nteekwa kukora buri kimwe kyona. Nibaza kutukoma. N'ekyokurenga aha mihoro nikiza kubaho. Nibaza kutukoma. Ah! Muzeyi. Eh, Orakomirweho. nagamba nti nteekwa kugenda. Orakomirweho. Emihoro. Tuza kugenda. Kare. Konka emihoro nantakuhagira. Nantakuhagira mihoro. Otakuhagira mihoro. Yeah. Otagwa Kacuzi rebeka ngu aho wahasiba kurungi. Hasibe kurungi aho. Hatumanya nkyenda abagore baza kwija. Kwonka baaba gazonze niiwe reka kwemerera bwemerera kora hati ori aho oyemereire eshaaha zo zizagyenda ori aho oyemereire bwemerera. Eki wareeba ngu tindi kukora. Haza bagazonze ninkumanya otegyereize eshaaha y'okurya ngu orye. Ebyanyu nimwe ebirikweyombaayombesa abagore bahikire haihi nimuza aha kuza kuza kuyombayomba. Ndoma hariho hati ogumire nkahi? Ndoma hariho n'amazima ahi naakutumira hati mbwenu hati ebyo waareeta bimwe. Yareeta kimwe bibi. Ebi nibyo naabonayo bantu. Abasigazi abu naatuma entebe bo bari nkahi abeemerezi abari nkahi? Kandi obwo ni bugyenyi bw'okuyomba Ruhanga wangye ka nimuyombayomba. Chakachaka, chakachaka nakukwasa ogwo gw'okutereeza kureebeka ngu buri kimwe. Itwe nikwo twakireho. Webure musigazi tokura ngu wakora kurungi. Kandi entebe kamwareeta nkye. Yo nitureeta ezindi. Mureete ezindi tutebeekanise bantu mwe eshaaha zahwayo. Hati abagyenyi batushange turiyo nituza bintu. Entebe, itwe entebe z'abakigaharugaro baba batazinyimire. Hati reka kugamba bingi tuza kwenda ezindi entebe mugire speed. Abagore baza kwija. Gamba nokora, gamba nokora kwata. Manyi iwe baba batakukozeise eki batakukora. Obwire bwatusiga. Mwagabwa mutatuhaire marwa g'okuba tuteguura. Ngu ngambe ninkora. Hati wareeba Bakorana banywa Abagore bahikire Hati reeba ndoma hariho okuwakoma. Ekimuri kyaha kiri nkahi? Aha hashemereire kuba hariho ekimuri. Akasese kuruga ryari omwaka Komorora ekyo ekimuri ekirikutukura obe nikyo waateeka aha aho oteekeho ekindi. Kameramani yataahamu. Ow'ekishushani nawe yaija bantu mwe. Embaga yo yabonera hata. Nanye bankwate. Nanye bankwate. Haza mutangaze omu muzabibu. Buri omwe aha musigazi we bari. Emeeza zo. Hati egyo emeeza, emeeza ni ibiri. Niinye iwe. Bakazonzya banza oije hanuya. Ekyo ekintu twine kubanza twakimariiriza. Emeeza twine ibiri. Ab'ebyoma nibaza kutwara eha kandi ey'abagyenyi n'eha. Ei turateekeho omugabe. Hati ebyo byona bo birekere tubanze tutereeze entebe. Wakora oda ya soda. Oda ya soda. Hati ekyo orakora. Hati nawe abuuze. Zo wa Sipiriyani. Zo wa Sipiriyani oreete soda. Zo wa Sipiriyani oreete soda. Iwe zo wa nanka. Owana nk'owa Donozi. Kwonka obugyenyi bwa buri munsi obushera. Owa Donozi niwe niyo tukozire oda y'amarwa. Obushera mubusigasire. Nanga okureeta amarwa iwe oreete soda. Okay. Nza kubakwasa. Wamanya kugira abakozi okagira abakozi kumwe kiriza ejo ebyoma by'abantu. Konka amazima Vene mazima wakora kyeki? Bona Vene nkugambire shazinge. Taha muto. Microphone nabanza nagyoza. Nabanza nayoza microphone. Vene reka kugamba bingi tandika omurimo gwawe nigwo washomereire. Okashoma kubi nibyo ebi. Iwe hanika omuzindaro tantana soka sente. Omuzindaro gureeta okukoma ahi. Kaba tantana soka sente. Omuzindaro bagukoma ahi. Erizoba tindakushashura. Ngweza n'ebintu ebirikukozesa akazogano n'akamanyiro. Ah, n'akazogano. Hariho ekintu eky'okugira ngu kirengire n'okurenga. N'omuntu mazima. N'omuntu tikikubaasika ga Ruhanga takabaasa. Omuntu n'omukorera ebirungi reero aha muheru aza kuga reero ngu naza kugaruka nakora eki. Tindi wensi, tindi wensi. Murumuna wawe, murumuna wawe, garuka turebe, garuka turebe. Gambira batabani bawe bagaruke turebe. Mubanze mwije mbagambire. Mwije mbagambire. Oyo tuhe ebyakutugambira. Kumarira obwire. Kweta ebintu eby'ori omuntu okugyenda. Embaga yahwire. Mugaruke ngire eki nagamba nimwe, mugaruke. Mugaruke mwije. Eh, Mugaruke ngire eki nagamba nimwe. Sente oryakusiisa obwire. N'okusiisa obwire. Twagenda bingi. Twagyenda bingi mureke nyowe ngyende mpora mpora enyima. Nje mugyende mubanze muhikeyo haza ngume nimbareeba. Haagira ekyayenda kubaho then naanye mbe mbari enyima. Eh. Yes. Nikyo kyonka ekyo. Mpora nikyo kyonka ekyo. Eh, ah, ah, Yes. Kare. Akazogana. Haza haza mugyende n'amaani. Murumuna wangye tindi wensi nkamugambira takuhurira mbwenu reka bagyende babateere haza nyowe ku ndareebe baija nyinza kweshereka beitu bo baahika nkahika batagamba hariyo ki okwo kambe nindonda n'ah'okuza kweshereka ahakuba tinyine maani. Nyowe naaza ku ndaahurire baija n'emisinde ninza kweshereka. Kandi nabwe mbwenu bwe ni bakye hoona ekidaara kyona tikikubateera kikabamaraho. Mbwenu shi ntume oha ngire ngu baahika nkahi ka ntakuhurira rwari nkore ki? Ka mbe ndindiriizeho tureebe. Katuuzi, ruga aha soda banza oije otereeze omugoye. Mbwenu mwagukoma muta? Komorora aha otereeze kurungi omugoye ogwo. Tohurira ngu mwagukoma kubi? Hati omugore abanze yaaza kukunamisiriza ngu ari oti. Aha! Beitu mwana we, nonda kuhuga? Gukome kurungi guhame. Ka soda niko. So, mpereza akazindaaro mwana we. Haro? Vene, tereza. Marere tereza aho aha microphone. Haro? Ah, mbwenu ah, basebo na banyabo ah, mwebare kwija kandi kutukwasa kuba niitwe kandi omu mukoro ogu obwe munywani witu Ruboroga kandi arikutaasya. Mwebare munonga abakora emirimo, ababaaga, abayombeka ekidaara, mwakora omurimo murungi munonga. So mbwenu ntarikushiisha bwire bwa gavumenta kandi naninyenda ngu anyete omwami Ruboroga kandi aije atwakiire omu maka gehe then tutegyereize kandi abagyenyi baitu abu tutegyereize. Mbwenu omwami Ruboroga, sebo oije otwakiire omu ka yaawe then tugyende omu maisho na n'omukoro. Twashuba twarya. Naabakiira. N'obu obugyenyi ndaabe naabukorera omu kishaka, kwonka tindikwenda muteekateeke ngu tindikubakiira mu ka yangye, ahabw'okuba obugyenyi n'obw'eka yangye. Kasita twanywa. Kasita twanywa. Twarya. Twanywa twarya byona. Ceceka. Kandi tucaayi. Ah, Omwami Bagajunzya akozire kihango kunyitira obugyenyi. Bagajunzya? Akozire kihango kunyitira obugyenyi. Nawe tashemereire kuba ari aha. Tashemereire kuba ari aha kabe Bagajunzya ati, Kandi yiza kukora Gwa mumurekye twena twiza kushemererwa. Harimu abandi, harimu abandi ababaire nibagira ngu obugyenyi obu nabukozesa esente z'omukazi. Ngu n'esente ze z'ekikazi, ngu omukazi akaza aheeru. Barya ngu ninye kyakacaka obigambire. Ngu omukazi akaza aheeru naakora esente y'ekikazi yaagyohereza naagura amataka, naayombeka enju ngu mwena naakubishwereramu omukazi ondi. Kashi nibyo bitari ebyawe? Ebigambo by'abantu. Mbwenu niinyenda kubabuuza, mwena abe mbabigamba abamwe muri aha. Ka nindeeba oku enyima mwamuriirisa amaani, kandi aha za soda munywisa amaani, kamutanga kubirya kubinywa ngu n'esente y'ekikazi.